Zan khat hnu zan khat Bawipa nih kan zaangfah i hika hin nu le pa zong fale zong nan tam chin lengmang. Bawipa nih rian a ṭuan kan Pathian min thiang cang si ko seh. Le a hmasa ah chim ka duhmi cu tutan Revival Crusade ah hin kan nu le kan pa le hna nan thlacamnak kan herh tuk. A hleikhun in camp kan kalnak ding zongah hika ah a rak kaimi vialte nih hmuhning thar, ziaza thar, lawmhnak thar, minung i thlennak cu Pathian chung lawnglawng um cah khan kan nu le hna thla biatak tein kan pa le hna thla rak kan campiak u law timi kha nawl kan duh hna. Innchungkhur khar a dam lo ahcun Khrihfabu zong a dam kho lo. Kan hnulei ah innchungkhur khar kong ka chim ka nolh ṭhan lai. Zeiruangah? Innchungkhur khar kan dam ti lo, Bible cel kan huam ti lo, thlacam kan huam ti lo ahcun fale an rawk cuahmah. Nu le pa kan rawk cuahmah cucaah cun innchungkhur khar a biapi cemnak hmun, nun cawnnak a rem cemnak hmun a si caah innchungkhur khar a dammi hna cu biakinn nan hon tikah mi tampi a damter khotu nan si lai. Innchungkhur kar i nu le va i dawt thiam lomi, thin a tawimi, fale thlacampi huam lomi, lungput a ṭha lomi nu le pa cu nan fale zong an ṭha bal lai lo. Cucaah hika hin Salm 127 relnak pakhat in kan zoh tikah Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh loin umnak santlai lo a si ti. Bawipa nih na fa an ven piak lo ahcun, na fanu an ven piak lo ahcun, na va an ven piak lo ahcun, na motor an ven piak lo ahcun, na thinlung an ven piak lo ahcun, nangmah luklak nih na ven kho lai lo. Bawipa nih venmi innchungkhur ka si cu na duh maw? Duh. Nan innchungkhur kar motor nan cit zongah nan fale siangkainak zongah Bawipa nih venmi si kan duh maw? Duh. Kan duh ahcun van le vawlei sertu Pathian a lungton hau. Piangthar mi cu chia ngah lo. Lungput ṭhalo ngah lo. Thlacam huam lo, Bible rel huam lo. Mi kong ce ngah lo, thintawi ngah lo. Ka kawl bak ka co bak. Khuasak tintuknak ca fak tuk rian ṭuan le tuan ti thawh i tlaipi i lengmang i santlai lo an si. Bible ca zong rel ti lo, thla zong cam ti lo. Nupi le lucung zong kut chuan ti lo, va le lucung zong kut chuan ti lo, chungkhar pumnak tuak tuah ti lo ahcun kan tlau cuahmah ti rak thei ding su. Bible nih zeiti? Santlai lo. Pathian nakin vawlei na tlaihchan tuk ahcun vawlei hi na caah harsatnak ram si lai. Cucaah nannih cu atu nun kan cawng cang lai i chungkhar pumnak tuah lo dih lo ding. Fanu fapa lu cung kut chuan i thlacam piak ta lo i lo ding. Nan fale atu kan chim manh te lai maw? Fale cawnpiak ning te hna mu. Na fale thlacamnak na tuahpi hna tikah ka kham an si hna hlah. Pathian bia cawnpiak lio ahcun Pathian bia bak te lawng cawnpiak ding sik na duh hna cawnpiak na duh hna a dang tein meeting na tuah lai cu. Mi na pumnak na tuahpi lio hna khin si hna law kan lut lai kan chuak lai a ngaih zong ngai duh la lo. Laimi nu le pa nih le fale sik lawng kan thiam le fale nih zong chun awk tlak te nun zong kan thiam fawn lo. A tanglei ka chim te lai. Cucaah nan innchungkhur kar kan innchungkhur kar cio a biapi cemmi cu Pathian lawmhter kanmah lawm biapi lo. Ka chim cang kha mi ngaihthiam nih Bawipa lawmhter tuk, toidor nih Bawipa lawmhter tuk, a nawl ngei nih Bawipa lawmhter tuk, dinfel nih Bawipa lawmhter tuk. Fak bing ka chim lai. Hallelujah tha maw tha. Hallelujah nakin Bawipa nih mi ngaihthiam duh deuh. Mah pommi nupi hna palhnak ngaithiam kho lo bantuk. Mah vale hna palhnak ngaithiam kho lo bantuk. Mah chungchuak fale palhmi hna ngaithiam kho lo ahcun zei thluachuah kan hmu hnga? Kan piantharnak a sau tuk cangmi cu aw. Na ngaihthiam nun cu me cu na fa nih hmu awk si cu. Na toidor nun cu me na fa nih hmu awk si cu. Rawl ei ti na ralrin mi, na nupi na dawt tuk mi, thlacam bal lo in na i bal lo mi, Bible rel lo bal bal lo in na um bal lo mi na fa nih hmu hau cu. Piangthar mi thin tawi mi bultan mi ṭhalo kan tam tuk hi. Mezir tiang Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu an i hngilh kar ah an herhmi a pek ko hna ti a ze ka phak cang cu hi. Bawipa duhning te na nun ahcun na herhmi hal hau lo, na fale pianthar Bawipa nih a theih tuk, motor ve ni pa lo theih tuk, tangka nan herh theih tuk, taksa thinlung thlarau nan herh theih tuk, a hrut lo a fim tuk, nangmah le keimah bantuk si lo. Kan Pathian biak ning i check hau. An i ngilkar bak ah Bawipa nih an herhmi pek hna. A ze cu bantuk cu. A bawmtu dingah Mathai ngan panga me paruk kha Pathian duhnak tuah kha na duhnak ngan bik a si ahcun Pathian nih na duhnak tlinter lai. Pathian duhnak tlinter timi cu mi ngaihthiam nih Bawipa lawmter tuk ka ti kha. Nan Khrihfabu in mi ngaihthiam hmang lomi nan tor la ti fiang cu aw. Zeiruang ahcun mi ngaihthiam rumro he chuak kan hi. Mi piangthar thiang thlarau bai thli theimi zong hi aw. Ah, mi ngaihthiam nu nan nei lo, keimah nih ka thei. A keimah hrim i ka thlacamnak mi zawn dam tiang minung ka teng hna ka nei hna ni teng tiang ha ko ngaihthiam nun ka nei lo cu vancung pennak pem lo cang ahcun a ka dawmi ka dawt hna le a ka daw lomi ka rak daw hna lo mah ka kha hell ah kan tla lai tinak si lo tam tuk ṭhen dih kan hau cu a thlarau pakhat lawng kan pemh cu Jesuh nih Matthai, Mark, Luke, Johan chung i kan cawnpiakmi pennak kan pemh lo ca si cu vancung pennak pemmi puar khawh si lo zertian khawh si lo kan chunglei nih a hua tuk kha vancung pennak kong chim tikah kan chim te lai tuan cu innchung kar ah pa bik zeitluk in dah kan biapit Nu hi cu aw zeitluk nan pianthar zongah nu nih innchungkhar kar a hruaimi a ṭhawng kho lo power pakhat lo. Innchungkhar kar ah pa rawlulmi thlacammi Bible relmi ngaihthiam nun neimi Bawipa nawl ngaimi nih innchungkhar kar kan hruai cun Thiang Thlarau nih a kan nunpi ca hin aw kan fale kan cawnpiak hna an nunpi thluahmah thlacam zong huam nai sai lo duh um hmanh na fale thideng na cawnpiak hna le Pathian nih thluachuah a pe lo hrim. Na aw te hi aw Bawipa nih thluachuah pek ahcun na fa na cawnpiak lai ai nunpi cuahmah lai. Na nupi na cawnpiak lai ai nunpi lai kha. Mah nun ah um lomi chimangmi khi Jesuh nih mi depde ti hna cu. Cucaah i hngilh kar i Bawipa nih kan herhmi vialte pekmi. Bawipa nih na nupi ven piakmi, na va ven piakmi, nangmah venmi, nan motor venmi, nan thluachuah vialte venmi si cu na duh maw? Duh. Pathian nih hin tuah khawh lomi nei lo. Mithi a nunter. Van le vawlei he ser nangmah keimah kan ser dih. Pathian na biak si le tutan kan cawnmi vialte hi ṭha tein follow eh zul ve. Thluachuah na hmuh lai. Pianthar thluachuah hmuhnak si lo ti kha. Cucaah fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah kan pekmi si ti. Inn le lo pawl vialte ro ti bal lo. Fanu fapa kan chungchuak hna hi ro an si ee. Cucu ro veng cu cucu amah duhning tein kilven ding ah Bawipa nih rian a kan pek. Kan pa Saza Ṭelung nih hla kan phuah piak. Vawleicung chaw zeizah na khon cang. Il ṭha lo ṭha motor suingun chawva zeizah dah na khon cang. Na fanu na thlau sual maw? Na fapa na thlau sual maw? Na va na thlau sual maw? Na chungchuak fa panga na an zate nan piang thar maw? Na nupi thlau sual maw? Na fapa na fanu thlarau hi aw na neihmi vialte nak an biapi deuh. Mi piangthar bak na sia na fa hel tlak ter hmanh i hngilh awk ṭha lo. Na neihmi vialte nakin na fanu thlarau biapi deuh, na fapa thlarau biapi deuh. Ka piangthar ti sawh za lo. Bawipa nih kan zaangfah seh nun tampi kan cawng lai. Hi ka ṭhumi vialte kumvui kan phan lai tiah hohmanh nih kan chim khawh ṭung lo. Kan pommi kan nupi le hi kan an ruak cungah kan ṭah caan phan te lai i na va na dawt cukmak mi a ruak cungah na ṭah caan phan te lai. Na cung i a ṭapmi hna zong kha na fanu na fapa hna cung zongah na ṭah caan phan te lai. Vawlei hi kan um thainak ding sila um thai tim hlah. Rum a hau lo, keimah kai rum ter lai a hmannak ka thei lo. Cucaah vawlei cungah hin a nung thai ding kan um lo caah Bible nih zeiti Psalm fung lei fung sawm kua relnak hlei ah Kan chan cu kum 70 a si ko. A sau deuh ah kum 80. Cu hmanh ah lung cu hmanh ah retheihnak le harnak kan lawng kan ing. Kan nunnak cu a dih zau i kan lo ti cu. Hika kum 70 kum 50 luan mi hi tawi tuk lawng pen nun cang lai cu. Keimah American ka phara kum 20 reng ti lo. Kum 20 le kum hnih sang. Pathian rian ka ṭuan caan hi ka tuak tik a tawi tuk. Ka celh ti lo tiang Pathian rian ṭuan kai timmi ka si. Ka taksa nih celh ti lo tiang. Ka chim duhmi cu hika mi hna hi kan nung thai lai lo caah nun chung caan tawite hi Khrih he nun ṭi ding a si. Ihkhun cungah nu le va kan ih tikah telephone zoh i va le ca zong i caan pek a thei lomi nupi le caan ca zong i caan pek a thei lo phone zoh mi kui i hngilh colh a fim lomi kan tam taktak cu ihkhun cung i mi kong ceih si lo kan nu kan duh tuk e kan dawt tuk e tinak hmun si kum 70 kum 80 kan nun chung i diriam ti dawt ding kan ihkhun cung i duhdawtnak bia chimnak ding Pathian bia chimnak ding mi kong ceihnak si lo i siknak si lo nupi hna ngaihchia zan khuadei iter vale hna ngaihchia zan khuadei iter kungvui atu tik na phak lai nai thei lo minung pakhat a lawmter khotu le a ngaihchiatter khotu na si khi philh hlah mu na nupi ca aman fak taktak mi pasal na si kha na va ca aman fak tuk mi pasal thluachuah phurtu pa fale ca tuanbia ṭha nupi ca tuanbia ṭha ṭialtu pa na si kha philh hlah. Cucaah nunchung kum 70 kum 80 te hi nuam taktak in family ah nun ṭi ding. Jesuh lo in kan i nuam kho lai lo. A biapi tuk, biapi tuk. Cucaah Salm ṭialtu pa nih ti 12 ah kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalhter law cuticun kan fim deuh hnga ti. Kum 60 le kum nga hrawng tlin hna fimnak cawn peng hau ti lo cu 60 tlin zongah 50 nga zongah na fimnak vialte kha hmang cang a fim rih lomi caah nang le kei kan rian cu kan hrinmi hna kan thihtak ding dingmi hna caah tuanbia ṭha ṭial le David siangpahrang kha Bawipa nih chawnh i ka fapa David ka biakinn na ka sak piak lai ti sinain na kut ah thisen tam tuk ai ne caah nangmah kut in ka biakinn sak ka duh lo na fapa Solomon nih lim te lai ti tikah hin a thu sawsawh lo zeidah tuah biakinn saknak te hermi vialte tham piak dih thingthluan ṭha ṭha suingun chawva dam piak zeiruangah fawi tein sa se sinak so nannih kan nih zong kan chungchuak fale vialte kan dawt hna si ahcun fel taktak in nun hau chaw Nupi le fale dawt timi zei kan ti kha phung ka chimmi voi tam tuk ka nolh cang hi. Zei ruang ah Messiah cu a chimi nolh lengmang han ti caw. Ti ve ko hna seh poi lo. Laipa nupi dawt kan thiam lo tuk ruang nupi le a set mi an tam tuk a thinlung zaw mi an tam tuk keimah nih ka theih. Then ngam mi kan tam tuk. Nupi le a uk uk mi an tam tuk siseh. Kan hawinu pakhat cu a ka chawnh, a mui ka hmu bal lo. Kan pa hi mu siapa ti a ka ṭah fa pathum kan nei ti cu. I ṭhen ti le hi fa pathum he ṭhen ding si kho lo ti. Ka chung le tang ka kuat hrim ai tim lo ti, a duh bak lo ti. Kan pa, ka nu le ka pa hnaran dam lo ti zong a kuat hrim ai tim lo ti. Hruh cicek si kha. Pulpit cungah Khrihfa pa sile biachim a thiam khawh ning a dang nal khawh ning hi ti cu inn chungah cun cakei bak si ko ti duak lo. A cawn tuk pian thar thar lo cu. A pian zong thar thar phone la lo. Nupi pakhat te lawng duh, nupi le chung dawt lo, fim lo. Nai khawl ka tlawnnak ah kan nu pakhat nih bia ka ruah, a ruah min tam tuk cu. Kan pa cu ti. Ka chungkhat hi chungkhat ah khuatelei cu sifakmi chungkhat an tam tuk cu. Ka ni aw, ka u aw, ka nute aw. Ting khat ting hnih ten van kan kawl kan dam lo e, kan herh tuk e. Ka van chim ah a thinhang colh ti cu. Ka chungkhat tang ka kuat hrim a duh lo ti. Ka timi cu zeitik hmanh ah thluachuah nan hmu lai lo. Inn ṭha, motor ṭha, tangka nan nei ko lai nan fasual nan nei bak lai. Nan innchungkhar ah a zaw dih lai. Innchungkhar kha nupi le cu fa thlakua kan pawi piaktu, a re thei taktak mi, pa nih kan theipi hna lomi rian vialte kan ṭuan piaktu. Mah pommi nupi hmanh a daw kho lomi pasal cu ka pasal ve ti lo ding. A ka timi cu eh sia chung na phungchim zong hi thei se ka ti le ka ngeihter peng ti cu. A thiam kho rih lo ti. Cun kan fapa pahnih an sual bak ti. An khua ka va kal cu an pa cu nili rawl ul cu ah kei nih ka timi cu na fale an i thlen hlan nangmah i thleng ka ti. Na nupi rak daw cikcek. Cu lo cun innchung ram mui dih lai. Nu kong kan cawn te lai mu, tuzan cu pa kong kan cawng lai. Pa kong a sau tuk caah khan nu kong ai tuah si ahcun a sau tuk lai. Kan peh chih ahcun mu. Cucaah innchungkhur kar ah nupi le dawt cu mah le mah i dawt. Nupi le chung dawt cu mah le mah i dawt. Va pakhat te lawng dawt i va le chung dawt lo thluachuah mu lo ding. Cucaah cun ka nupi ca phurrit tuk ka si sual maw? Ka fale ca phurrit tuk ka si sual maw? Mi piangthar in chungkhur kar lawng te pei a rawk dihmi an si hi. Biakinn a phan pengmi hallelujah ti pengmi innchungkhur fale pei an rawk tuk cang hi. Fa ngakchia nei mi nan thi rih lo. Kum 14 kum hlei American zong an rawk tuk hi. Nan ram zong a ka ṭah min tam tuk hi. Kum 14 lawng nih tlangval nih lawipi an sing hna an lo beh. Du le zarh kha hi lawi lo um cu. Inn ṭha lo ṭha nei zongah fapa sual fanu sual neimi cu a hohmanh nih hngilh kho lo. Thi ni tim. Cucu na duh ve lo si ahcun atu te hin nupi le fale dawt timi cu fel taktak in thlacam nun, rawl nun, Bible rel, thlacam pekchan nun, nulpi le an palnak ngaihthiam, thil ṭhan tuahmi sun an kan tuahpiakmi sunlawih thiam. Nupi le dawt cu Pathian dawt. Va le upat cu Pathian upat. Theih awk simi cu nu paohpaoh nih hin awnem an duh, dawt an duh dih. Hi Lai pa vialte nih kan theih awk si. Pa paohpaoh nih upat hmaizah kan duh dih. Nu zong nih pa kha pa sinak kha respect upat pek hau cu. Hihi kei zong Bawipa nih kum sarih kum riat training a ka pek hnu ah kum kua a ka pek lio ruah ka thei lo. Nupi dawt thiam lo bak mi ka si. Cucu kan Lai mipi atu ah hin hawi dang cu Pathian nih a dawt ve hna caah a dawt hna caah phungchim an thlen thlum ah thlen ka thei tuk ka thleng lo rim. Innchungkhur kar kong hi min kalnak paoh chim peng hau cu. Khawi ka tlawnnak zongah pastor pa nih timi cu siapa na phungchim i kan nu nih ngei tuk cang le ti na aw hi kai ba hat dih cang ti cu. Asinain a hram thawk in a dong tiang pakhat hmanh ka ngei mi lo ti. Tutan ah pastor ka si hmai cema ka ṭhu le family kong na kan cawnpiak mi hi khoika na kal na poah na va nolh peng la mu ti. Keimah nih thluachuah ka co bik ka ti tuak manh. Nanmah Australia zongah Dr. Lala cangmi pastor pa nih a ka timi cu Doctor tiang ka la cang i te family kong hrim a cawngmi ka si ti cu. Nang cu nangmah nih na tuah bakmi ca i cawnmi si lo na tuah nai nunpi mek na chim tikah hin ee ti ka cawnmi ai hmang kho lomi si ti cu. Baptist evangelist ah nangmah bantuk hi kan herh ak ti cu. Anih cu Baptist cu. Kai lawm tuk ee siapa ka ti.